you have to just traditionally observe the 8 precepts. Som namaskar Maha Thera Đại Phật Ông Cửu Som namaskar Phật Tây Cửu Phật Ông Ninh Som Cửu Cửu Som Cửu Yogi Bạch Cho Thằng Ó Som Áo Cá Pra Pra Nơi Som Lên Nằm Bay Som Samadhi Nơi Sơ Đôi To Tới Nạ Mô Ta Sa Phạ Kạ Vẹ Tao A Ra Hạ Tao Samma Sambuddhassa Sa Nạ Mô Ta Sa Phạ Kạ Vẹ Tao A Ra Hạ Tao Samma Sambuddhassa Nạ Mô Ta Sa Phạ Kạ Vẹ Tao A Ra Hạ Tao Samma Sambuddhassa Bột thang sa ra năng kê cha mi thọ miang sa ra năng kê cha mi sang khen sa ra năng kê cha mi tu tê nham pe bột thang sa ra năng kê cha mi tu tê nham pe thọ miang sa ra năng kê cha mi tu tê nham Bê song khen sa ra năng kê cha mi ta tê nham bê bột thang sa ra năng kê cha mi ta tê nham bê thom miang sa ra năng kê cha mi ta tê nham bê song khen sa ra năng kê cha pa na tê pa ta Về ra mẹ ni se kha pa tang sa ma ti mi an tân ni tia ni về ra mẹ ni se kha pa tang sa ma ti mi a pram mẹ chariya về ra mẹ ni se kha pa tang sa ma ti mi mù sa vi tia về ra mẹ ni se kha pa tang sa ma ti mi so ra me ra ya ma cha pa ma ta thana về ra mẹ ni se kha pa tang sa ma ti mi vì ca la pho cha ni về ra mẹ ni se kha pa tang sa ma ti mi nan cha ki ta vi so ka te sa na mi lia quan thea vi lê pa na thi ra na mon đà na vi phu sa na tha na về ra mẹ ni se kha pa tang sa ma ti mi u cha sayana maha sayana về ra mẹ ni se kha pa tang sa ma ti mi e mang a thang cả sa ma na cả tăng pon tha pan nhà tăng u pao sot thang e mang cha ra tăng y mang cha ti vẹ sang sam mẹ tê vẹ áp phê rẹ khét tông sam ma ti mi nhómព្រះករុណាសូមសមាទាននៅឧបោសថសិលដល់ប្រកបព្រមដោយអង្គ8ដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាម្ចាស់ទ្រង់ត្រាស់បញ្ញត្តិទុកហើយនេះដើម្បីនឹងរក្សាឲ្យបរិបូរណ៍ប្រពៃអស់កាលកំណត់ថ្ងៃនេះនឹងយប់នេះសូមកុសលចូលជាឧបនិស្ស័យធ្វើឲ្យច្បាស់នៅព្រះនិព្វានឯដល់អនាគតទៅឯមុខនោះ
อบคุณ Sadhu, sadhu, sadhu. So this is the second day, day 2, mindfulness-based Vipassana meditation. ថ្ងៃនេះជាថ្ងៃទី2ដែលយើងចាប់ផ្ដើមវគ្គសិក្សាស្តុបដ្ឋានវិបស្សនា We have to go practice and instruction together to achieve the Padiveda, penetrative understanding. យើងจะនាំគ្នាបដិបត្តិដើម្បីសម្រេចផលបានគឺបដិវេធៈ And when you listen to instruction, it is just learning how to apply that medicine, Makasacca. នៅពេលដែលយើងកំពុងស្ដាប់ការណែនាំពន្យល់ពីគ្រូនេះគឺមានន័យថាយើងកំពុងតែរៀនដើម្បីនឹងផឹកថ្នាំតាមពេទ្យតាមវិជ្ជបញ្ជាដែលការរៀននោះឯងលោកហៅថាមគ្គសច្ចៈ The Buddha once referred himself as a physician. I myself is Bhesajja Guru, the Buddha said. ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ប្រកាសខ្លួនព្រះអង្គថាជាភេសជ្ជគរុគឺជាគ្រូថ្នាំ The Buddha said himself as a physician, a great doctor of all the doctors across the world, and his dharma is instruction. ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ប្រកាសខ្លួនព្រះអង្គថាជាភេសជ្ជគរុហើយជាកំពូលនៃភេសជ្ជគរុទាំងអស់ក្នុងលោកជាកំពូលនៃគ្រូថ្នាំទាំងអស់ក្នុងលោកហើយស្អីទៅជាតួថ្នាំគឺធម្មៈ And Buddha is in the physician, a greatest physician, and dharma is instruction from that physician. ពុទ្ធជាម្ចាស់គឺជាកំពូលគ្រូថ្នាំក្នុងលោកហើយអ្វីទៅជាថ្នាំទឹករបស់ព្រះអង្គនោះគឺជាធម្មៈនោះឯង And sangha is nursing staff that can take care of the patients. ហើយនរណាគេជាព្រះសង្ឃនោះឯងគឺប្រៀបដូចជាគិលាននុបដ្ឋាយិកៈដែលជាអ្នកបំរើអ្នកមើលការខុសត្រូវដល់អ្នកជំងឺទាំងអស់ What is the Buddha? Can you answer? Who is the Buddha? ភេសជ្ជគរុ Everyone should understand. យើងទាំងអស់គ្នាថាលោកសួរថាពីណាគេជាព្រះពុទ្ធ Physician, great physician. What is dharma? Dharma instruction from the doctor. You all have to remember because this is not my philosophy in Vinaya. Mahavagga Vinaya, once the Buddha, I don't know which sector, but once the Buddha said himself, I am a Bhesajja Guru. I am a Bhesajja Guru. It means I'm a physician. The Dharma is the instruction from the Buddha. And Sangha is nursing staff that can take care of the patients across the world. Not only the Cambodian, not only the Burmese, but patients all over the world who experience dukkha in the life. ចឹងមានន័យថាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ប្រកាសខ្លួនថាជាកំពូលគ្រូថ្នាំក្នុងលោកហើយធម្មៈរបស់ព្រះអង្គគឺជាថ្នាំហើយព្រះសង្ឃទាំងឡាយហ្នឹងគឺជាអ្នកគិលាននុបដ្ឋាយិកៈដែលជាអ្នកថែរក្សានៅអ្នកជំងឺទាំងអស់ក្នុងលោកមិនថាត្រឹមតែខ្មែរទេគឺទូទាំងពិភពលោកតែម្ដង So what is the Sangha? Sangha is just like a nurse to take care of the patient, to assist the doctor, the physician of the the Buddha. ព្រះសង្ឃគឺជាគិលានុបដ្ឋាយិកៈគឺជាអ្នកថែរក្សានៅអ្នកជំងឺដើម្បីឲ្យអាចទៅជួបដល់គ្រូធំបានមានគ្រូថ្នាំពិតប្រាកដបាន Can you stay away from a doctor for your health? This means you always need a physician, doctor, physician, Buddha, right? And also, can you stay away from instruction from the doctor? No. Yeah, when you go to see a doctor gives you instruction. Please follow this instruction. This pill for taking in the afternoon, in the morning, and at night. You have to follow the instruction, right?
When you need a doctor for health, you cannot avoid also the inscription. It is Dharma. So you can stay away from the Buddha, you can stay away from the Dhamma. មានន័យថាយើងមិនអាចរស់នៅដោយគ្មានព្រះពុទ្ធពធប្រសងបានទេព្រោះព្រះពុទ្ធគឺជាគ្រូពេទ្យដ៏ធំធម្មៈពធគឺជាថ្នាំដែលអាចព្យាបាលរោគប្រសងគឺជាអ្នកថែរក្សាអ្នកជំងឺដូច្នេះហើយយើងទាំងអស់គ្នាមិនអាចរស់ឆ្ងាយពីអ្នកទាំង3នឹងទេ And also the Sangha is nursing staff that can take care of all the people who has experience with this dukkha in their life. ប្រសងគឺជាអ្នកថែរក្សាអ្នកជំងឺនោះមានន័យថាប្រសងគឺជាអ្នកជួយថែរក្សាដល់អ្នកជំងឺទាំងឡាយដែលសត្វលោកទាំងអស់ហ្នឹងពោពេញទៅដោយសេចក្តីទុក្ខគ្រប់តែគ្នាអញ្ចឹងមានតែប្រសងទេជួយបង្ហាញផ្លូវដើម្បីដោះទុក្ខ Therefore, Sangha community must be well trained by this instruction Dhamma from the Buddha. If the Sangha is not well trained by this instruction from the Buddha, Sangha will never be educated in the Dhamma. ប្រសិនបើប្រសងមិនបានសិក្សារៀនសូត្រជាពហុសូត្រដែលអាចហ្វឹកហាត់ឲ្យស្គាល់វិជ្ជបញ្ជាគឺថ្នាំពេទ្យរបស់ព្រះអង្គនឹងទេគឺមានន័យថាប្រសងមិនអាចថែរក្សាអ្នកជំងឺនោះបានត្រឹមត្រូវទេ If a nurse is not well educated in medical science, the patient will be dangerous or not dangerous? Dangerous. You're right. You're right. ចឹងប្រសិនបើប្រសងអត់បានសិក្សារៀនសូត្របានត្រឹមត្រូវទេមានន័យថាអត់បានត្រូវបានគេពង្វឹកឲ្យបានត្រឹមត្រូវទេមិនស្គាល់មុខថ្នាំឬក៏មិនស្គាល់វិជ្ជបញ្ជានោះទេសួរថាតើអាចមានគ្រោះថ្នាក់ដល់អ្នកជំងឺដែរឬទេ If the sangha is not well trained, not skillfully trained in the Dhamma medicine instruction, is the sangha dangerous to the people who follow the Buddha's teaching or not? Yes. You're right. មានន័យថាប្រសិនបើប្រសងនឹងអត់បានសិក្សារៀនសូត្រត្រឹមត្រូវតាមធម៌វិន័យនឹងពិតប្រាកដទេសួរថាអ្នកដែលដើរតាមប្រសងហ្នឹងសប្តាហ៍ថ្ងៃហ្នឹងគឺគ្រោះថ្នាក់ដល់ខ្លួនឯងទេ This morning when we did walking meditation at downstairs, I tried to instruct, this is the way you have to walk, this is the way you have to walk, and I just use the instruction from the Buddha because I have been very well trained by this instruction in the forest for 20 years long. Okay. អ្វីដែលអាត្មាបានបង្រៀនញាតិញោមអំពីវិធីការដើរចង្ក្រមទាំងអស់ហ្នឹងព្រោះអាត្មាបានសិក្សាធម៌នឹងយ៉ាងល្អិតសុខុមហើយអាត្មាភាពបានហ្វឹកហាត់នៅក្នុងព្រៃខ្លួនឯង20ឆ្នាំដូច្នេះហើយបានជាអាត្មាអាចបង្រៀនញាតិញោមឲ្យដើរអញ្ចឹងបាន At the same time I share this instruction with all of you and also I make you train to understand the practice, the experience with the Dharma when you're walking in the practical life. ដូច្នេះហើយអាត្មាភាពក៏បានចែករំលែកនៅចំណេះដឹងឬក៏ការវិធីសាស្ត្រនឹងដល់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ដើម្បីអាចយកទៅប្រើប្រាស់ក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃបាន So you know now you have that ruler, you can measure which kind of nurse is skillful, which kind of nurse is well trained, right? Yeah. If you cannot choose it is really dangerous to your life. The disease will increase, not decrease, right? Yeah. So that you have to be very mindful. ញាតិញោមគួរតែយកចិត្តទុកដាក់កន្លែងចំណុចហ្នឹងឲ្យបានមែនទែនញាតិញោមស្គាល់ហើយនរណាគេជាប្រពុតហើយអ្នកប្រសង់ដែលត្រូវរៀនតាមព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធហ្នឹងញាតិញោមមើលទៅដោយផ្ទាល់ខ្លួនឯងថាប្រសង់មួយណាដែលជាអ្នកបានហ្វឹកហាត់ឬក៏ហៅថាបានរៀនសូត្រយ៉ាងជាក់លាក់ពីធម៌របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដោយត្រឹមត្រូវប្រសិនបើពុំនោះសោតទេញាតិញោមដើរតាមទៅញាតិញោមនឹងមានភាពគ្រោះថ្នាក់ដល់ខ្លួនឯងព្រោះឲ្យតែញាតិញោមឃើញតែប្រសង់គិតថាចេះធម៌ទាំងអស់ហ្នឹងគឺជាការយល់មិនត្រឹមត្រូវទេញាតិញោមត្រូវជ្រើសរើសយកប្រសង់ណាដែលលោកបានចេះដឹងធម៌វិន័យហ្នឹងយ៉ាងពិតប្រាកដហើយដើរតាមមាគ៌ាដែលលោកបង្រៀនទើបអាចមានឱកាសត្រឹមត្រូវ We all are really patient because we have been experienced with dukkha everywhere you are, everywhere they live, everywhere they follow any religion, any god,
everyone is not as capable from that kind of dukkha they have experienced in their life, right? Yeah. បុគ្គលណាម្នាក់ក៏ជួបសេចក្តីទុក្ខដែរមិនថាអ្នកឯងកាន់សាសនាអីជំនឿអីក៏ជួបសេចក្តីទុក្ខគ្រប់តែគ្នាគឺបុគ្គលទាំងអស់នោះគឺជាអ្នកជំងឺយ៉ាងពិតប្រាកដដែលជួបប្រសពជាមួយនឹងសេចក្តីទុក្ខគ្រប់គ្នា Do you understand? Nobody is as capable from that dukkha that we have experienced in our life, right? There's even there's the Pope, there's the Dalai Lama, there is the Sangha Raja. Are they possible to escape from that dukkha they have experienced? Yeah. Not possible. Nobody is possible, right? This is the reason we need a Buddha as a doctor. We cannot stay away from the Buddha. Yeah. នេះហើយគឺជាមូលហេតុដែលយើងទាំងអស់គ្នាត្រូវការប្រពុតដែលជាវិជ្ជបណ្ឌិតដ៏កម្ពូលក្នុងលោកអញ្ចឹងហើយមិនថាអ្នកឯងជាស្ដេចសង្ឃរាជគ្រឹះសាសនាស្ដេចសង្ឃរាជពុទ្ធសាសនាឬក៏ថាអ្នកឯងជាស្ដេចដាឡៃឡាម៉ាអីនោះទេគឺក៏សុទ្ធតែជាបុគ្គលដែលមិនអាចគេចផុតពីសេចក្តីទុក្ខនឹងបានទេប្រសិនបើមិនរស់នៅដោយមានវិជ្ជបណ្ឌិតត្រឹមត្រូវពិតប្រាកដគឺមិនអាចរួចផុតពីសេចក្តីទុក្ខបានឡើយ Therefore we do Buddham Saranam Gacchami. It means we just want to take refuge in the Buddha as a doctor, as the greatest professor of medical science, right? Yeah. ចឹងហើយបានជាយើងមានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គជាទីប្រពុតជាទីពឹងហ្នឹងគឺមានន័យថាយើងមានដុកទ័រឬដុកទ័រឬហៅថាវិជ្ជបណ្ឌិតហ្នឹងជាទីពឹង Dharma is a prescription. Listening and learning the Dharma, we just say Dhammam Saranam Gacchami to follow, to cease our disease, not to rise. ចឹងមានន័យថាបើសិនបើយើងដើរតាមវិជ្ជបញ្ជាគឺធម្មៈនោះឯងគឺមានន័យថាកាលណាយើងទទួលទាននៅថ្នាំដែលពេទ្យឲ្យយើងនោះគឺមេរោគនោះនឹងធ្វើឲ្យថយចុះ So you understand now why do we do Dhammam Saranam Gacchami? ចាចឹងញាតិញោមយល់នៅហេតុអីបានជាញាតិញោមត្រូវសូត្រថាឬពោលពាក្យថាខ្ញុំមានព្រះធម៌ជាទីពឹង So again, these teachings, instructions of Dhamma from the Buddha trained the Sangha. If the Sangha is not well trained by themselves, if they are not practicing the Dhamma very well, how can they give you the Dhamma instruction? ចឹងហើយនៅពេលដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ពង្វឹកឬបង្រៀនដល់ភិក្ខុសង្ឃនឹងបើសិនជាភិក្ខុសង្ឃនឹងមិនមែនជាបុគ្គលដែលត្រូវបានគេហ្វឹកហាត់ឬត្រូវបានប្រពុតហ្វឹកហាត់ឲ្យល្អទេសួរថាតើអាចប្រើប្រាស់ថ្នាំពេទ្យនឹងឬក៏វិជ្ជបញ្ជានឹងបានត្រឹមត្រូវដែរឬទេ You understand? So when we do Sangham Saranam Gacchami, it means please give us instruction how to cease all dukkha and. ចឹងនៅពេលដែលញោមសូត្រថាខ្ញុំមានព្រះសង្ឃជាទីពឹងសង្ឃังសារណង្កច្ឆាមិនោះមានន័យថាញាតិញោមទាមទាររកព្រះសង្ឃដែលបានហ្វឹកហាត់ល្អហើយដើម្បីឲ្យថ្នាំយើងឲ្យត្រូវ So you see, we do Sangham Saranam Gacchami, not asking anything from the Sangha, but we just want instruction from them, right? Yeah. If they cannot instruct us, how can we take a refuge and how can we take a Saranam Gacchami, right? Okay. បើសិនបើព្រះសង្ឃមិនអាចផ្ដល់នៅវិជ្ជបញ្ជានោះឬក៏មេរៀនរបស់ព្រះពុទ្ធនោះបានត្រឹមត្រូវដល់យើងទេតើយើងមានព្រះសង្ឃជាទីពឹងយ៉ាងដូចម្ដេច So there's Buddha, Dhamma, Sangha. Can we do again? Buddham Saranam Gacchami, Dhammam Saranam Gacchami, Sangham Saranam Gacchami, Dutiyampi Buddham Saranam Gacchami, Dutiyampi Dhammam Saranam Gacchami, Dutiyampi Sangham Saranam Gacchami, Tatiyampi Buddham Saranam Gacchami, Tatiyampi Dhammam Saranam Gacchami,
Tadiyampi Sanghang Saranang Gacchami. Sadhu, sadhu, sadhu. This is true way to take Saranang Gacchami, take refuge in the Buddha, in the Dhamma, and the Sangha. នេះជាមេគាដ៏ត្រឹមត្រូវដែលយើងមានព្រះពុទ្ធពធព្រះសង្ឃជាទីពឹង Again, the Magga Sajja, the instruction is just instructing everything, how you do it, how you do it, how you do it. Chaitanya Dhamma, these are instructions. The Magga Sajja is the medicine that you take every moment now when you are in a retreat. Okay. ចឹងមានន័យថាកាយានុបស្សនាចិត្តានុបស្សនាឬក៏វេទនានុបស្សនាធម្មានុបស្សនាទាំងអស់ហ្នឹងគឺជាវិជ្ជបញ្ជាដែលយើងញោមត្រូវតែធ្វើរាល់ថ្ងៃហើយមគ្គសច្ចៈគឺជាថ្នាំពេទ្យដែលញោមត្រូវតែលេបរាល់ថ្ងៃ Magga Sajja is medicine, and also Samudaya Sajja is the virus that affects your body, your life, dukkha. សមុទយសច្ចៈគឺជាមេរោគគឺជា virus ដែលធ្វើឲ្យជីវិតរបស់យើងនៅអត់សុខ If you're coughing every moment, the coughing comes itself or infected by the virus around you. Okay. បើសិនបើញោមក្អករាល់ពេលមានន័យថា virus ធ្វើຕົកហើយ Infected or it automatic or infected by the virus? មកពីជាប់ virus. Yes, by the virus. So, if you want to stop coughing, to get rid of coughing, what will you do to stop, to end that virus, right? To stop that virus, not to get infected again. So to stop that virus, you have to use some medicine instruction, right? Yeah. This is the reason that Samudaya Sajja is the virus that causes all dukkha, all trouble that comes from, right? So if we can stop this Samudaya Sajja, we need a Magga Sajja as medicine. We have to take, now we are taking every moment, observing, right? Yeah. ចឹងមានន័យថាបើសិនបើយើងកើតជំងឺក្អកដោយសារមូលហេតុមកពីយើងឆ្លងមេរោគអញ្ចឹងអ្វីដែលយើងត្រូវលេបថ្នាំនោះគឺលេបថ្នាំគឺមគ្គសច្ចៈនឹងឯងដើម្បីបំបត្តិមេរោគគឺសមុទយសច្ចៈនោះកាលណាយើងបំបត្តិមេរោគនឹងបានហើយក្អកលែងមានហើយក្អកគឺជាតួទុកប្រៀបស្មើនឹងតួទុកទាំងអស់ដូច្នេះបញ្ហាទាំងអស់ក្នុងជីវិតរបស់យើងនឹងគឺមកពីសមុទយសច្ចៈនឹងឯងសមុទយសច្ចៈគឺអីគេតួលោភៈ So, Samudaya Sajja is the virus, Dukkha Sajja is the disease that caused by the virus. សមុទយសច្ចៈគឺជាមេរោគហើយជំងឺដែលកើតឡើងដូចជាក្អកជាដើមហ្នឹងគឺជាទុក្ខសច្ចៈ 2 days ago, or maybe 4 days ago, with one of the men who already took a meditation retreat with us there, and he asked me, when I feel shoulder pain, how can I see the cause, tanha, Samudaya Sajja, if I see the shoulder pain? And he asked this question, how can I see the Samudaya Sajja when I feel the dukkha, shoulder pain? How can I see the Samudaya? Can you see it? No. You have the same question? You know, as soon as we born, that Samudaya Sajja makes us born. We not born, but dukkha is born, right? Yeah. This is the reason the shoulder is the part of the dukkha. This is created by that tanha, Samudaya Sajja, before we born. The prayer you mean come now card and you man at you would be took bante, secret took bante, pro secret. You see, this shoulder pain is the part of this, the whole dukkha, right? That dukkha is caused by, the origin is samudaya, right?
This is the reason we shouldn't see some samudaya tana here, but the origins is that samudaya satcha there. មកដែលគាត់សួរហ្នឹងគឺគ្រាន់តែជាចំណែកមួយនៃក្តីទុកនឹងវាកើតពីណាវាកើតថ្មីនេះឲ្យកើតឡើង You get it? Really? You need to be clear because you know that shoulder pain is the part of the entire life, right? Sometimes you get a headache, sometimes stomach ache, sometimes toothache. That all of these dukkha is from the part of this body, right? This life body is created by samudaya satcha. So all of the dukkha's original cause is there. What is the original one? Samudaya satcha. This is the reason whatever we feel dukkha, the original cause is samudaya satcha. This is the way. អ្វីដែលនាំឲ្យយើងមានរោគគឺការរមាស់នឹងការឡើងគឺរឿងធំគឺដោយសារតែសមុទយសច្ចៈដែលជាអ្នកបង្កើតទុក្ខសច្ចៈនឹងឯងបើសិនបើអត់មានសមុទយសច្ចៈពុំមានទុក្ខសច្ចៈនឹងកើតឡើងឡើយដូច្នេះហើយទុក្ខសច្ចៈនឹងគឺជាមេរោគដ៏ធំដែលយើងត្រូវតែកម្ចាត់ You understand? So we shouldn't see I was born but dukkha was born. ញញោមក៏មិនអាចមើលឃើញកុំមើលថាខ្ញុំជាអ្នកកើតគឺទុក្ខសច្ចៈនឹងគឺជាអ្នកប្រកាសឡើងជាអ្នកកើតឡើង Right? This is the reason when we are born, as soon as we are born, wah, wah. It means, wah, wah. It means dukkha or sukha. Expressing of dukkha. As soon as we came to the world, as soon as we born, we say, wah, wah. It means the expression of dukkha, right? Okay. ចឹងហើយបានមូលហេតុអីបានជាក្មេងពេលដែលវាកើតឡើងដំបូងហើយវាយំងាហ្នឹងដោយសារវាសំដែងពីភាពថាហ្នឹងហើយទុក Okay. This is the same language to anyone, British, American, Chinese, everyone the same language. As soon as the child born, it's the same voice comes, right? Yeah. This is expression of dukkha satcha. នេះហើយគឺជាសំឡេងដែលបញ្ជាក់ឲ្យឃើញថាជាទុក្ខសច្ចៈមិនថាជាតិណាមិនថាអាមេរិកកាំងមិនថាខ្មែរមិនថាចិនអីទេគឺចេញសំឡេងនឹងដូចគ្នាពេលដែលប្រសូតឡើងថ្មី When you understand this clearly, if we are created by God, why God created dukkha? Okay. បើសិនបើញាតិញោមយល់ពីរឿងហ្នឹងហើយដែលទុក្ខសច្ចៈហ្នឹងទុក្ខហ្នឹងវាបង្កើតឡើងដោយតួលោភៈជាសមុទយសច្ចៈសួរថាហេតុអីបានញាតិញោមនិយាយថាគាត់ជាអ្នកបង្កើតយើងឡើងបង្កើតលោកនេះឡើងហើយចុះគាត់ហ្នឹងមិនក៏ទំនេរម៉េះឆ្លៀតពេលទៅបង្កើតសេចក្តីទុក្ខនឹងឡើង If God created dukkha for nothing, is God stupid, right? បើសិនបើគាត់នោះបើសិនបើអតិទេពនោះបង្កើតនៅសេចក្តីទុក្ខនឹងឲ្យដល់សត្វលោកអញ្ចឹងគាត់នឹងឯងគឺជាបុគ្គលល្ងងខ្លៅ Have you ever seen someone who's smiling as soon as the child born? ញាតិញោមដែលឃើញអាណាកើតភ្លាមមកហើយញឹមទេ Nobody sees because nobody feels nice when they are born, right? Yeah. I was born, I didn't feel nice, and everybody feel nothing nice when we were born. This is the reason we are shouting, crying out loud as soon as we were born. It is expression of dukkha satcha. នេះហើយគឺជាការបង្ហាញឲ្យឃើញនៅភាពជាទុក្ខនឹងឯងអញ្ចឹងនៅពេលដែលនរណាម្នាក់ដែលកើតហើយត្រូវតែស្រែកត្រូវតែហូរយំនឹងឯង You understand? So you can imagine how the Buddha's teachings are practical. You cannot, this understanding is in the reach of your hand. You cannot see too far, but you yourself is dukkha satcha, right? Yeah. ចឹងញាតិញោមថាលោកប្រាប់ថាញាតិញោមមិនបាច់ទៅមើលឲ្យឆ្ងាយទេគឺការប្រព្រឹត្តបប្រតិបត្តិដែលយើងអាចឃើញជាក់ស្ដែងក្នុងជីវិតបច្ចុប្បន្ននឹងហើយដែលជាតួបញ្ញាពិតប្រាកដដែលធ្វើឲ្យយើងឃើញច្បាស់ That look, this body and mind and matter, as we grow older, it brings a lot of diseases, right? Sometimes diabetes too, like when I has a suffering for type 2 diabetes, sometimes he needs to take some sugar to fulfill the needs of the diabetes.
So everything is coming from the dukkha satcha, right? Yeah. អញ្ចឹងហើយបានជានិយមមើលឃើញហើយថានៅពេលដែលយើងកាន់តែចាស់ទៅកាន់តែបង្ហាញឲ្យឃើញភាពជាទុក្ខសច្ចៈនឹងប្រកាសឡើងរិទ្ធតែច្បាស់ឧទាហរណ៍ដូចវណ្ណៈជាដើមដែលមានរោគទឹកនោមផ្អែមកម្រិត2ហ្នឹងគឺត្រូវការពេលខ្លះចុះជាតិស្ករខ្លាំងទៅក៏ត្រូវការជាតិស្ករនឹងដើម្បីបំពេញបន្ថែមជាដើម You understand? So as soon as everybody is born, everybody embraces that dukkha within ourselves, right? នៅពេលដែលយើងកើតឡើងមកយើងអោបកសោបដោយសេចក្តីទុក្ខមកជាមួយស្រេចទៅហើយ This is the reason that the life itself is like a disease. If we want to stop that all diseases, diabetes, which are just classified in the names diabetes, heart attack, stroke, and blood hypertension and so on are all come from the dukkha satcha, right? Yeah. Because we embrace that all dukkha as soon as we were born, we cannot blame anyone because this itself is dukkha. Yeah. ចឹងជំងឺដែលញញោមដាក់ឈ្មោះទាំងប្រមាណថាស្អីគេថាទឹកនោមផ្អែមថាជំងឺលើសឈាមថាជំងឺគាំងបេះដូងឬក៏ជំងឺ stroke អីទាំងអស់ហ្នឹងណាអាហ្នឹងគាត់តែជាសន្មតឈ្មោះទេតាមពិតវាជាតួទុក្ខសច្ចៈទាំងអស់អញ្ចឹងយើងអោបនៅពេលដែលយើងកើតឡើងមកបដិសន្ធិឲ្យកើតជាមនុស្សជាទេវតាជាព្រហ្មហ្នឹងគឺញញោមអោបនៅទុក្ខនឹងមកស្រេចទៅហើយ So life itself, mind and matter itself is dukkha. It is like a disease. To stop the dukkha disease, we have to practice the Eightfold Noble Path. Then the Eightfold Noble Path, Magga Satcha, will remove the virus that makes us born again and again, right? Okay. ចឹងហើយមានន័យថាជីវិតយើងដែលហៅថារូបធម៌និងនាមធម៌ហ្នឹងគឺជាទូទុកសុទ្ធដើម្បីកម្ចាត់បងនៅទុកហ្នឹងតើតើយើងពិសាថ្នាំហើយថ្នាំនោះឯងគឺជាមជ្ឈិមាបដិបទាគឺជាមគ្គមានអង្គ8ហើយកាលណាយើងលេបថ្នាំនឹងកាន់តែច្រើនថ្នាំនឹងទៅកម្ចាត់មេរោគគឺ virus អញ្ចឹងជីវិតរបស់យើងនឹងគឺរួចផុតពីសេចក្តីទុក្ខនឹងម្ដងបន្តិចម្ដងទៅវាជាដាច់ So when you can remove the smudya satcha by practicing following the magga satcha, if there is no smudya satcha, dukkha ceases to exist. The cessation of dukkha is there, nirodha satcha. ចឹងនៅពេលដែលញោមកំចាត់នៅសមុទយសច្ចៈបានគ្រប់សពមានន័យថាកាត់ដោយសមុច្ឆេទបានហើយសួរថាទុក្ខសច្ចៈមាននៅទៀតអត់ទេលែងមានហើយកាលណាទុក្ខសច្ចៈលែងមានស្អីប្រកបឡើងនិរោធសច្ចៈតែពាក្យប្រកបឡើងអាចយកច្រឡំមានន័យថាសល់តែនិរោធសច្ចៈមួយប៉ុណ្ណោះគឺនិព្វាន Do you understand? To achieve Nirodha Satcha, the end of dukkha, Nirodha Satcha, the end of dukkha, is it possible to ask from someone powerful monk or you have to remove the cause yourself? Remove by ourselves. Sadhu, sadhu, sadhu. I believe you will never be wrong. You have a strong ruler now, very strong ruler. Okay. លោកថាសួរថាញញោមទៅចាំបាច់សុំទឹកមុនស្អីពីអ្នកបួសអត់ទេដើម្បីឲ្យកម្ចាត់បងនៅសមុទយសច្ចៈមេរោគនឹងតលញញោមពិសាថ្នាំគឺមគ្គសច្ចៈនឹងទើបអាចកម្ចាត់បងនៅសេចក្តីទុក្ខសច្ចៈនឹងបានកាលណាកម្ចាត់បងនៅទុក្ខសច្ចៈនឹងបានហើយមានន័យថារបស់ដែលជាសុខពិតគឺមានតែនិរោធសច្ចៈទេប្រកាសឡើង But majority of the people, how they do it, they believe in the practice in the Magga Satcha, or they still go in to ask from the Buddha or powerful monk. គឺរឿងដើម្បីដោះនៅសេចក្តីទុក្ខហ្នឹងតើពួកគាត់តែងតែបដិបត្តិនៅសតិប្បដ្ឋានឬក៏បដិបត្តិនៅមគ្គមានអង្គ8ហ្នឹងដើម្បីកម្ចាត់ទុក្ខឬពួកគាត់តែងតែទៅវត្តឬក៏ទៅនាំគ្នាទៅរកសុំសេចក្តីសុខពីរូបសំណាករបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធឬក៏ព្រះសង្ឃដែលពួកគាត់គិតថាលោកជាអ្នកមានគេហៅ powerful គឺមានថាមានអធិរិទ្ធអីផ្សេងហ្នឹង In your experience, who is more asking from the Buddha or powerful monk and practicing the Magga Satcha? Who are more in your experience? ចង់និយាយថាញញោមពលត្រូវសប្តាហ៍ថ្ងៃហ្នឹង
អ្នកទៅសុំសេចក្តីសុខពីព្រះពុទ្ធរូបនិងព្រះសង្ឃហ្នឹងច្រើនជាងឬក៏អ្នកមកបដិបត្តិស្តបដ្ឋានឬក៏បដិបត្តិមគ្គសច្ចៈនេះច្រើនជាង It's something funny, right? Something really funny. If you do this, this is the time, smart dharma, smart technology. Your brain must be smart too. Otherwise, the brain is stupid, dirty, so filthy, and you will never reach that peace of mind and nibbana. Okay. អញ្ចឹងហើយញោមបើសិនជាញោមដើរតាមកន្លងនោះមានន័យថាកន្លងទៅសុំសេចក្តីសុខពីព្រះពុទ្ធឬក៏ព្រះសង្ឃណាមួយនោះវិធីដែលដើរហ្នឹងគឺវិធីដែលមិនត្រឹមត្រូវទេវិធីដែលលោកប្រើពាក្យថា stupid ហ្នឹងគឺមានន័យថាល្ងងខ្លៅអញ្ចឹងញាតិញោមរស់នៅក្នុងយុគសម័យនៃ smart technology មានន័យថាក្នុងយុគសម័យ technology វៃឆ្លាតញាតិញោមធ្វើឲ្យចិត្តរបស់ញាតិញោមនឹងអត់ឆ្លាតធ្វើឲ្យខួរក្បាលរបស់ញាតិញោមនឹងជាមនុស្សអត់ឆ្លាតអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យបានឆ្លាតតោះតែញាតិញោមបដិបត្តិនៅមគ្គសច្ចៈនឹងឯង Understand? See, if you see a very old lady and she's very rich, using smartwatch, smartphone, smart everything, the whole body and mind smart, but going to ask something from the Buddha, please. It's something is funny. ឃើញហើយអ្នកខ្លះអ្នកមានទ្រព្យសេដ្ឋីមានទ្រព្យយ៉ាងច្រើនហើយស្ត្រីចាស់ហ្នឹងក៏គាត់ទៅគាត់ប្រើសិទ្ធិរបស់ smart មានន័យថាតាមពី smart iPhone smart iPad smart ស្អីគ្រឿង smart ទាំងអស់ប៉ុន្តែអ្វីដែលគាត់ទៅសុំហ្នឹងគឺគាត់ទៅសុំសេចក្តីសុខពីព្រះពុទ្ធទៅសួរថាគាត់ smart អត់ទេខ្ញុំ Is it ugly to see or beautiful to see? Ugly to see. Right, you're right. And Okay. don't do it. Don't do យើង it. ថាមនុស្សអញ្ចឹងការធ្វើអញ្ចឹងវាជារឿងដែលយើងត្រូវគួរតែឃើញឬមិនគួរឃើញ Don't you feel that the Dharma is smart? smart Yeah, and why the Dharma is smart? Because the Buddha's enlightenment is smart. yeah សួរថាធម្មៈជារបស់ smart មែនជារបស់ smart ហើយសួរហេតុអីបាន smart ដោយសារអ្វីដែលព្រះអង្គត្រាស់ដឹងនេះជាទង្វើដ៏ smart វៃ You understand? Look again, why is the Sangha like me smart? Because the Dharma smart. The Dharma makes me smart. Why the Dharma smart? The Buddha makes the Dharma smart. So you see the three triple gems are in series. You have to just respect by taking Buddham Sanam Gacchami, Dhammam Sanam Gacchami, Sangham Sanam Gacchami again and again, right? Yeah. ចឹងខ្ញុំថាមើលទៅថាហេតុអីបានធម្មៈជារបស់ smart ធម្មៈនឹងជារបស់ដែលរកឃើញដោយព្រះពុទ្ធដែលជាបុគ្គល smart smart នឹងមានន័យថាឆ្លាតវៃហើយប្រសង់ដោយអាត្មាដែលបានរៀនធម៌ព្រះអង្គពិតប្រាកដហ្នឹងរៀនរបស់ឆ្លាតអញ្ចឹងហើយមិនអាត្មាឆ្លាតទេតែដោយសាររៀនរបស់ដាក់ software ឆ្លាតចូលទៅក៏វាមានធាតុឆ្លាតយល់ទេញោម Don't you feel that the way I'm teaching you is smart or scientific? Yes, otherwise I'm not interested in this religion because religions always make my mathematical brain dirty because you know the mathematical brains always try to find the solution, right? We need a clear solution, otherwise we're not happy. Like the Dharma is training us to find the right solution. Right solution means clear. But religion doesn't make us understanding clear solution. Always makes us cloudy. លទ្ធិណានីមួយដែលប្រកបដោយភាពមិច្ឆាទិដ្ឋិមិនដែលធ្វើឲ្យសត្វលោកនឹងមានសភាពឆ្លាតវៃឬក៏ភ្លឺស្វាងពីសេចក្តីងងឹតបានឡើយដូច្នេះហើយអាត្មាភាពមិនធ្វើការងារដែលពាក់ព័ន្ធនឹង religion ឬក៏ហៅថាលទ្ធិណានីមួយនោះទេព្រោះវាធ្វើឲ្យខួរក្បាលរបស់អាត្មាភាពនឹងកក្រិចគឺមានការប្រឡូកប្រឡាក់ដោយកិលេសគ្រឿងសៅហ្មងនឹង Understand? So look, this Dharma anyway, this Dharma is scientific. Now I want to ask again, what is the Buddha? Guru. Please answer each one. This is very important. When you get it, you will never be wrong, I believe. Who is the Buddha? Guru. What is the Dharma? Instruction. That's right. Instruction from the Buddha. What is the Sangha? Nurse. Nurses, they are well trained by that instruction that came from the Buddha, right? Yeah. Sangha is like a nurse.
what is their role in the world? To take care of the humanity, the entire humanity, to remove that stuff, that dukkha. To remove that dukkha, what is the virus? Lova. Samudaya Satcha. This virus, if this virus removed, uprooted, dukkha, there's no dukkha at all, right? Yeah. So this is the reason. To remove this dukkha, what should we do? To follow the Eightfold Noble Path, Magga Satcha. So the Magga Satcha is medicine. Medicine, yeah. And Samudaya Satcha is the virus that makes us suffer, dukkha. And dukkha is disease. And Nirodha Satcha is the end of dukkha, the end of disease, the disease. So see, the Four Noble Truths is a practical, scientific, or religious. Practical and scientific. Yeah, not it's religious. not religious anymore, Yeah. right? Yeah. Not religious anymore, not traditional anymore, not just for reading the book. Reading the book is a reading instruction. Just reading instruction can make you feeling better or not. Not. But there are so many people who are just reading instruction, not putting into practice. This is the reason they don't feel better from the instruction, right? We are just listening to the instruction and just put it into practice in the retreat, that you learn again and you try to practice even at home. Now you have that encouragement to do at home, then you will be slowly, because if you take medicine regularly, can you remove that virus or not? So you need to just take the medicine regularly, where even when you are in the toilet, when you are bathroom, when you are eating, where every situation that you can start doing this meditation, right? I hope you will do it. Yes. Okay. Lúc mà dù mình về đã nè. Vậy tới lúc prap tha đại sa nhôm vô hơi vô ban trầm trời hơi hay mình cục dáng để men tình đời không sập hơi សម្រាប់តែការអានរបស់យើងទេកាលណាយើងគ្រាន់តែអានយើងមិនអាចធ្វើអីជួយជីវិតយើងនឹងឲ្យបានភ្លឺស្វាងថែមទៀតទេតលតែយើងអាននៅវិជ្ជបញ្ជាហើយយកថ្នាំនឹងទៅលេបតាមវិជ្ជបញ្ជាទៅជំងឺរបស់យើងនឹងវាជាបានក៏ដូចគ្នាដែរនៅពេលដែលញញួមមកបដិបត្តិមានន័យថាញញួមរៀនហើយញញួមមកបដិបត្តិនៅពេលដែលបដិបត្តិនោះគ្រប់អេរិយាបថទាំងអស់មានថាដេកដើរឈរអង្គុយឬក៏ញញួមទទួលទានបាយឬក៏ចូលបន្ទប់ទឹកឬក៏អីប្រើប្រាស់ជីវិតគ្រប់អេរិយាបថទាំងអស់នោះញញួមអាចយកសតវដ្ឋានហ្នឹងឬក៏យកមគ្គមានអង្គ8ហើយមគ្គសច្ចៈហ្នឹងដើម្បីទៅបដិបត្តិក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃបានចឹងកាលណាញញួមធ្វើអញ្ចឹងបានរឿយហើយសេចក្តីទុក្ខហ្នឹងវានឹងស្រាលទៅ So what is dukkha satcha? Dukkha satcha is the disease, right? Yeah. What is dukkha satcha? Disease. The disease. And what is the cause, the origin? Samudaya. And what is the cessation, the end of dukkha? Nirodha. Nibbana is the end of the disease, right? Yeah. So these Four Noble Truths are in us or out there. ធ្វើថាតើអរិយសច្ចៈ4នៅយើងឬក៏នៅខាងក្រៅយើង In us and to practice or to ask. Yes. To practice. To practice. If people are asking that to achieve nibbana, it's something really funny, right? Yeah. It's something absurdity, because you can just sit down and see and watch them and laughing at them because they're just doing something different from the Buddha, right? Yeah. លោកថាអញ្ចឹងញាតិញោមមកបដិបត្តិដើម្បីបានសម្រេចនៅសេចក្តីរួចផុតចាកទុក្ខគឺនិព្វានហ្នឹងឬក៏ញាតិញោមទៅសុំនិព្វានភាគច្រើនយើងតែងតែទៅសុំឬក៏ទៅមានន័យថាបួងសួងរកចង់បាននិព្វានតែញាតិយើងអត់ដែលបដិបត្តិផ្លូវដើម្បីទៅកាន់និព្វានទេអញ្ចឹងទង្វើអស់ហ្នឹងមិនមែនជាទង្វើដែលព្រះពុទ្ធប្រាប់យើងឲ្យធ្វើអញ្ចឹងទេ And you are just lucky to meet someone like me who can instruct you, Sangha who can instruct you, that you are really lucky. ញាតិញោមទាំងអស់ពិតជាមានបុណ្យចាស់នឹងច្រើនដែលបានជួបនឹងព្រះសង្ឃដែលអាចជួយណែនាំឲ្យញាតិញោមឲ្យបានយល់ត្រូវបាន Many people are learning Dhamma by listening to the Dhamma talk from the different monks, but if they reach nothing, if they get no understanding, is it ugly or beautiful to do? So you have to understand. Yeah. ចឹងលោកថាបើសិនតែយើងទៅស្ដាប់ធម៌លោកហើយយើងអាចបានយល់អីបន្តិចសោះរបស់នឹងគួរ
ជារបស់យ៉ាប់យឺនជារបស់ដែលអាក្លីមិនគួរទទួលឃើញទេចង់និយាយថាវាបានប្រយោជន៍អី This morning when I was from 4 to 5 walking meditation, I give instruction. This time I try to update the technique of walking meditation. And this is the way that you have to follow one after another of walking meditation instructions. Not one is finished, but there may be. Because the first time where I instruct it is primary level, then you have to come up to the university level. Okay. ចឹងការដែលអាត្មាភាពបង្រៀនពីវិធីដើរចង្ក្រមពេលព្រឹកហ្នឹងគឺមានន័យថាអាត្មាភាពគ្រាន់តែចង់អាប់ដេតវិធីដើរចង្ក្រមហ្នឹងដើម្បីប្រៀបដូចជាយើងរៀនថ្នាក់បឋមយើងអាប់ដេតរហូតដល់ឡើងថ្នាក់រហូតដល់ថ្នាក់មហាវិទ្យាល័យអញ្ចឹងហើយបានអាត្មាភាពនៅបង្រៀនការដើរចង្ក្រមហ្នឹងដដែល So I train step by step. If I train said 20 years or 30 years of my experience of Dharma to everything to you, you cannot understand, right? Yeah. Then you will be confused which part I should do. បើសិនបើអាត្មាភាពបង្រៀនទាំងអស់នៅចំណេះដឹងដែលខ្លួនមានដែលអាត្មាភាពបានសិក្សាជាង20ឆ្នាំហ្នឹងទាំងអស់មកភ្លាមសួរថាញាតិញោមអាចទទួលបានទេទទួលមិនបានទេនឹងធ្វើឲ្យញាតិញោមរឹតតែច្រឡំថែមទៅទៀតចឹងហើយបានត្រូវការបង្រៀនម្ដងបន្តិច So this morning I teach you this Kaya Dwada and put the ground is Fuddha Ramana, that when these two things contact each other, there is a body consciousness. This is Chitta. Okay. ចឹងហើយអ្វីដែលអាត្មាភាពបង្រៀនញាតិញោមពីព្រឹកមិញមានន័យថាជើងរបស់យើងនេះគឺជាកាយប្រសាទឬក៏កាយទ្វារដែលទៅប៉ះខ្ទប់នឹងដីដែលជាផោតពិរម្មវាធ្វើឲ្យចិត្តដែលដឹងអារម្មណ៍ហ្នឹងប្រកបឡើងគឺកាយវិញ្ញាណចិត្តបានប្រកបឡើងហើយអាកាយកាលដែលយើងទៅមើលកាយវិញ្ញាណចិត្តហ្នឹងសួរថានោះជាអីគឺជាចិត្តតានុបស្សនា Kaya Nupassana, when you see the Kaya Vijnana Chitta, it rises and passes away. Because Kaya Vijnana Chitta is such a moment, very quick. Just you feel nothing with the Vijnana because Vijnana Chitta feels nothing because it comes with neutral, upekha. Every vijnana at the beginning, as soon as you see, as soon as you hear, as soon as you touch, these things are just accompanied by upekha vedana. So when you see, as soon as you just see, you feel nothing. Point kaya vinyan jero tua dukkha vedana ne ho vedana shi je phya. Lame ejo me sa den ha lo era sa saka pyo da ne. Ko tru shin yang lo pyo ne ya taphie phe ne tu pa da pian na ai ho bi. ဝင်နေနိုင်ကထီးတယ်ပြီးတယ်ပြင်းပြတ်သွားတယ်မရှိတော့ Okay នៅពេលដែលចិត្តដែលយើងមើលតាមចក្ខុក្តីសោតៈក្តីហ្នឹងវាសុទ្ធតែជាឧបេក្ខាវេទនាដូច្នេះហើយញាតិញោមគណៈដែលញាតិញោមមើលត្រឹមចិត្តនោះគុំទៅមើលដល់វេទនាមានន័យថាញាតិញោមមើលត្រឹមតែចិត្តទេអញ្ចឹងនៅមើលតែត្រឹមចិត្តនោះវាកើតលឿនណាស់អញ្ចឹងវាអាចកើតភ្លាមវារលត់ទៅវិញភ្លាមEvery vijnana rises then passes away so quick, right? Yeah. It is Chaitanupassana, but now when you are paying attention to the touching point, this is Kaya Nupassana because touching is rupa, the mind that observe is nama. Then you see the nama rupa paticcheda jnana whenever you see the touching point, right? នៅពេលដែលយើងមើលតាមចំណុចដែលប៉ះហ្នឹងនៅពេលដែលយើងប៉ះត្រង់ប៉ះនឹងឯងគឺមានន័យថាយើងនៅពេលដែលយើងដឹងថាប៉ះដីហ្នឹងគឺមានន័យថាជារូបធម៌ដល់ពេលចិត្តដែលប៉ះហ្នឹងគឺជានាមធម៌ចិត្តដែលដឹងការប៉ះកន្លែងហ្នឹងគឺនឹងធ្វើឲ្យយើងកើតឡើងនៅនាមរូបបរិច្ឆេទញាណដែលកំណត់ដឹងថារូបធម៌នេះជារូបធម៌នេះជានាមធម៌ Then you feel a little bit when you maybe touch longer, you feel something good or bad. When you feel good, it's a pleasure. When you feel a pleasure, it's somanasa sahagata, right? So it's going like this. But as soon as you see the vijnana, that vijnana rises and passes away. There's nothing to accompany, right? Yeah. This is the way that the Chitta Nupassana. Chitta is so quick. Within a second, it rises and passes away millions and billions. Okay.
Chẳng hay miền này ha chất ta nộp Vipassana cái này vô chất một chia ở rắm chất nộp cứ chia sẻ phi vậy để cắt rồi lụt lươn rọp cao khả năng không mùi sạc cần đối chứ này ca để dùng mùi trăm tại chất nộp chứ nên khơi sẻ phi ca rồi lụt rồi bỏ chất nộp. So when you pay attention to the touching point, this touching point is rupa. The mind that observes is nama. So that you can understand between the nama and rupa. This is called nama rupa paticchiranyana. Okay. Chẳng là về đây nhôm sang kê từ lừaឬcó đã sát tệ từ lừa cả pa nốt tua để aram để nhôm pa đòi cài ở bên nhìn nốt mình đây tha aram nốt ánh cứ chia rupa thọ hai chất để từ pa nốt cứ chia niệm mà thọ nó về đây nhôm cầm nát đăng bàn chẳng vì chặt đào cái hai thằng mua thang cứ này Vipassana nhiên bàn cả láng để cái hai thá nhiên để cầm nát đăng nhảy đạch thằng này chia rupa thọ này chia niệm mà thọ. So pay attention to each point. You know, it's seriously why I'm trying to explain that the Buddha is doctor, the mind of Magasajas, what to bring you to understand clearly, right? Yeah. Otherwise, you will be confused. Now, this morning when I teach you, instruct you downstairs to walking meditation, I just said when you pay attention to the touching point, you see just touching point. There's no greed, no anger, no delusion, right? This is only touching point. That as soon as you see the touching point, not even consciousness. Touching point is rupa, the mind that realizes is the nama. Only the nama rupa paticchiranyana. That nama rupa paticchiranyana is just beginning into the vipassana jnana. Okay. Chẳng ca để nhôm cầm nát vô chất tới cầm nát đang tròn cả lại để pa năng xua tha pe năng lô phạ tô xạ mô hạ cả là trong năng đài rì tề mình miền tề chẳng hai chất đài cầm nát đằng thà như chiều rụp thọ năng niệm thọ ní chập đàm cả lángปัญญา nhiênประเภทนั้นcái hai tha niệm mà rupa pariche tự nhiên nhiên đại châu tới cầm nát đằng thà ní chiều niệm thọ ní chiều rụp thọ ní hai cái chữ basic chỉ cha chập đàm đồng bông này cả chiên tờ Vipassana nhiên. If you do not understand like this, there is Somanassa-Sahagata is there like a virus, right? Yeah. And also the Ditthigata Samyutta is there as a virus, right? Yeah. But when you see touching point, that virus is automatically removed. This is what I want to mean, because you take a medicine, Magasacha, right? Yeah. That Magasacha medicine removes the Somanassa-Sahagata, Ditthigata Samyutta. When Somanassa-Sahagata, Ditthigata Samyutta is removed, that closes the door of apaya. Okay. That people are afraid of this, right? Okay. Chẳng là về đây nhôm chầm ràn đòi cả pa tục cả lại nâng đăng trong cả lại pa nâng vì admin về đây nhôm đăng trong cho nó nâng admin sau mà nó cả lá admin tất thể cả làng tề chẳng hay sau mà nó sẽ về tậnนี้nâng tất thể đại cả nâng hồ lô phẹ nâng cứ ắtประกอบlàng đọ ắtประกอบลางtới cả na sau mà nó sẽ về tậnนี้cả làng rồi tất thể cả làng nhôm miền cảประกันhay miền cả soi ở râmสมควรถ้าเจอระบบอันจะสกไอ้นั้นเวียนการล้างคือมีในทางโยมบาฟีบายแต่ประสันบาโยมกำหนดดังแต่ตรำนั้นคือจัดประเภทน้องอัดบานการล้างโลกแฝงจัดได้ประกอบได้สามเราสหกตะตัดเทกตะสามยุทธ์ไอ้นั้นอัดการล้างมีในทางโยมบานจับดาวบัดฟีบายปันดา You understand? Just walking, no attention to this is there's a bias, right? That virus is accompanied, so you can be dukkha finally if you do not pay attention to. But when you pay attention to touching point, that virus is gone, right? Somanassa-Sahagata is gone, Ditthigata Samyutta is gone. With these two things gone, apaya door closed down. Okay. ឲ្យតែរបស់ទាំងពីរនេះលែងមានគឺមានន័យថាបិទទ្វារអបាយហើយគឺមានន័យថាបើសិនសោមនស្សវេទនាឬក៏ទិដ្ឋិកតសម្បយុទ្ធនឹងលែងកើតហើយគឺមានន័យថាបិទទ្វារអបាយហើយ So you can see now walking meditation how much it is important, right? Really important for bringing you to the physical fitness and also mental fitness, right? Okay. When these two are together, you can be really healthy to achieve the end of dukkha. Okay. ចឹងមានន័យថាញញោមមើលឃើញហើយតែសួរថាការដើរចង្ក្រមនេះមានប្រសារៈសំខាន់ទាំងខាងផ្លូវកាយនិងផ្លូវចិត្ត
ដូច្នេះហើយនៅពេលដែលញោមដើរចង្ក្រមប្រកបដោយសតិមានន័យថាញោមកំពុងតែបិទទ្វារអបាយបដាហើយដើម្បីបញ្ចប់នៅសេចក្តីទុក្ខរបស់យើងដល់ទីបញ្ចប់ទៅគឺយើងអាចបាននៅព្រះនិព្វាន You understand? If you understand like this, your understanding is right understanding. So the right understanding is Sammaditi. That Sammaditi is the head of a Maggasacca, right? When the Sammaditi is there, all the factors are following there. These all factors of the Maggasacca can remove. When these all factors together can remove Somanasa and Daitikata. Okay. ចឹងមានន័យថាញញោមយល់នឹងជាការយល់ត្រូវហើយការយល់ត្រូវនោះឯងគឺជាសមាទិដ្ឋិសមាទិដ្ឋិគឺជាអង្គមគ្គមួយក្នុងចំណោមអង្គមគ្គ8កាលណាមានសមាទិដ្ឋិហើយអង្គមគ្គដទៃទៀតក៏កើតឡើងកាលណាកើតឡើងគ្រប់ទាំង8គឺនាំគ្នាចូលទៅកំចាត់បងនៅសមុទយសច្ចៈកាលណាកំចាត់បងនៅសមុទយសច្ចៈហើយបានហើយញាតិញោមលែងមានទុក្ខហើយ So this greed is Somanasa and Daitikata. This citta created Beta and Asurakaya, the two of the apaya, 4 apaya, right? Beta and Asurakaya, how scientific it is. How it's like mathematics, a very exact answer, right? Yeah. When you remove the Somanasa, the Daitikata, Samyutta citta, the 2 apayas close down, right? Yeah. There's no other way to close down. To close down the 2 apaya, you have to just pay attention to. You have to just follow the 8 Four Noble Path. This is the only way to close down the 2 of the 4 apaya, Asurakaya and Beta. Okay. ចឹងមានន័យថាញញោមដឹងស្រាប់ហើយថាលោភៈកើតឡើងវាជាហេតុឲ្យយើងកើតជាប្រែតឬក៏អសុរកាយចឹងមានន័យថាបើសិនបើញញោមបដិបត្តិអញ្ចឹងទៅមានន័យថាលោភៈហ្នឹងអត់មានឱកាសកើតឡើងទេចឹងទ្វាររបស់ប្រែតនិងអសុរកាយហ្នឹងក៏ត្រូវបានបិទដែរ Do you think the reading instruction is effective or applying the instruction is effective? Sadhu, I really feel sadhu. ញញោមប្រសិនបើញញោមគ្រាន់តែអានវាឬញញោមយកមកដាក់ប្រើប្រាស់ក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃហ្នឹងពីណាមានប្រសិទ្ធភាពជាងគឺមានតែការដែលយើងយកមកវាដាក់មកប្រើក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃនេះទេគឺមានប្រសិទ្ធភាពជាង Before I came here, you just read the instructions as taught by Vanna. Now you are applying. There is 2 things are working fine now, right? Yeah. ញញោមពីដើមឡើយលោកបានបង្រៀនដោយវណ្ណៈអញ្ចឹងឥឡូវនេះក្រោយពីបានបង្រៀនហើយញាតិញោមមកដាក់ក្នុងជីវិតបដិបត្តិប្រចាំថ្ងៃអញ្ចឹងសួរថាពីរនឹងបូកបញ្ចូលគ្នាល្អអត់ញាតិញោម So you understand? My trip is really effective if you understand. Even I stay 2 weeks, 3 weeks, 3 months, doesn't matter if it is effective or benefit. If it is not, I should go back to my country. Okay. ចឹងការដែលអាត្មាភាពបានមកទីនេះទោះបីជា2អាទិត្យ3អាទិត្យ1ខែ2ខែ3ខែក៏ដោយបើសិនបើបានផលល្អអញ្ចឹងអាត្មាភាពចេះតែនៅតទៀតហើយតែបើសិនបើអត់បានផលល្អទេអាត្មាភាពត្រឡប់ទៅផ្ទះវិញហើយ Do you want me to go back? No. Otherwise you should try to understand as I teach. ចឹងញោមបើអត់ចង់អាត្មាទៅវិញតើតែព្យាយាមយល់នៅអ្វីបំណងអ្វីដែលអាត្មាបង្រៀននោះឯង Actually, here is the title this morning. I want to instruct is where is the mind and how the mind works. But this topic is also big enough. I will stop here, for it will be tomorrow instruction lecture, because today you have to remember what is the Buddha, doctor, and what is the Dharma, inscription. What is the Sangha? Nurses. The entire community of Sangha is nursing staff. Now they are just like working in one company, a company of the Buddha, right? Yes. They're working for the patients to take care of them, to protect them, to heal them, to cure the dukkha with them, right? Yeah. And what is the Maggasacca? Medicine. Maggasacca is medicine. What to cure? Cure the Samudaya-sacca. So what is Samudaya-sacca? Virus. The virus that causes dukkha, right? Yeah. What is the dukkha? The disease. What is the nibbana? The end of the disease, the right? End of the disease. What is nibbana? The end of the disease.
Remember in your heart. Keep it in memory, right? Yeah. Don't lose it. Don't forget it. Otherwise, you will go wrong way. So Yeah. this morning, this is very precious Dharma. Even in the West, I instruct this way. Really wonderful, like this. It's Yeah. nothing to do with the religious prayer and praying and performance, right? Yeah. Even if you go to worship to the Buddha, bow down to the Buddha, it is not enough, right? Yeah. Everybody can do it, but it is not enough. To do enough, you have to just observe. You have to just follow the Magga Satcha, right? Yeah. This is the way that you have to understand it. I will explain this one for tomorrow, or maybe in the afternoon. Yeah. So let's take the medicine now, together, 5 minutes. Keep your back straight. This is much better to sit down for sitting position. If the back is bending, you cannot sit longer. ញោមគួរតែដាក់ខ្នងនឹងឲ្យត្រង់បើសិនបើមិនចឹងទេបើសិនជាខ្នងកោងញាតិញោមមិនអាចអង្គុយបានយូរទេ
May all of you protected by the Buddha, Dhamma, and Sangha. សូមធុសាធុសូមញញោមមានព្រះពុទ្ធត្រូវបានថែរក្សាដោយព្រះពុទ្ធព្រះធម៌ព្រះសង្ឃ When you are also eating, please pay attention to full attention to when you're eating, right? ញញោមពិសា Don't speak, don't talk to each other because talking doesn't work when you are paying attention to mindfully. ញញោមកុំនិយាយគ្នាពេលទទួលទានអាហារថ្ងៃត្រង់ញញោមព្យាយាមយកសតិទៅកំណត់ដឹងនៅពេលដែលញញោមទៅពីបាយឬលេបចូលទៅ